Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 12 tarík Januwari 2026, aijjar hóboror surhí. Don Koriya, Ukrainor modot, Rohingya refugee. Amerika Israelor toiyari Iranore hámla goríbar. Mog hátiyar dóijje dhayor gulir hámlat Rohingyar hátiyar dóijje dhai ARA-r luksan. Bormar military councilor toiyari parliamentot dhakibar bútore gossí. ICJ Rohingyar mokoddimar bisar. Mog hátiyar dóijje dhayor elan, iskulla fuaindóre dhoktori fonná foribar mouka. Rohingyar freedom fighter ARSA-r elan, Mog hátiyar dóijje dhayor noiya lorair enjam. Aijjar hóboror húlasa. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore duk fadde Rohingya refugee lla Ukraine edde Don Koriyar hókumotor torfóttun héndilla soledde tel zorurot lagedde manúic ókkolore héndilla táki faribálla de héndilla zon zonor hañsé Rohingya ókkol modot faibálla buli Don Koriya edde Ukrainor torfóttun modot gorí zaibo buli yó WFP World Food Programor directoror torfóttun elan goijjé de. Yíanor fúañti yíana Rohingya refugee lamba thaim foijjonto hána loi yíana bicí muckilor hálotor modde mukabela gorá forer. ARSA-r torfóttun héndilla Arkan State-or bútore zulum solanor zoriya din bodin noiya Rohingya refugee Bangladecot foóñsor goi, ar hítara ehón zaga loi, hána loi, táka loi bicí duk far. Ítarar uore yó modot faibálla de héndilla Ukraine edde Don Koriyar torfóttun Rohingyar fúañti hámica modot gorí Rohingyattu lagedde héndilla sisin faibálla kucíc gorí zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de WFP report. Iranor bútore ehónor thaimor modde decóttiya manúic ókkole hókumotor zulum bordac gorí nofari, ar hókumot íbare hamottú lamaibálla buli beca beci Irani decóttiya ókkole hórtal goredde íbar modde Iranor hókumot ehón asé de híbaye hámla goijjé de íbar modde 50 zon hañsé foijjonto Irani decóttiya mara giyé, 2000 uore foijjonto Irani decóttiya bon gorí raikké de héndilla mamela ínore zoldi héndilla Amerikar President Donald Trumpor torfóttun Iranor hókumotore action loiyóna sáza di zaibálla buli Iranor hókumotor hélaf tíyaiyé de zimmadaror torfóttun Amerikare aros goijjé de híyanor fúañti yíana ehónor thaimor modde Amerika edde Iran loiyóna muúmikká ehónor thaimor modde Iranor uore Amerika edde Israel loi miliyóna hámla gorí zaibálla toiyari lodde híyanor fúañti yíana héndilla Israelor hókumotor torfóttun Amerikare barbar aros gorér Iranore hámla goríbálla de. Ehónor thaimor modde Iranor uore Israel edde Amerika hámla gorédde óile yíanor uore lorai dhoóñr torika loiyóna zuab di zaibo buli hoi Iranor zimmadar Supreme Leader Ali torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yíana héndilla kessú Iranor uore beca beci Israel ókkole sinta gorédde híyanor fúañti yíana héndilla Iranottú beca beci dhoóñr hátiyar ókkol asé de yíanor uore yó sinta gorédde yían zana giyé. Yían óiye de Iran report. Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dhai zibá ARA, Arakan Rohingya Army de zibá RIM, Rohingya Islami Mahaz de RSO-r héndilla kessú manúic Bangladec Cox's Bazar Teknaf elakar bordaror saidor modde zibá Arkanor bútore Mog hátiyar dóijje de dhai loiyóna lorai óiye de íbar modde héndilla guli maranor zoriya zibá ARA de RIM-or manúic loraittún háriyóna nizor janore basaibálla Bangladecor modde bordarore kros gorí golibálla kucíc goijjíl de hálotor modde Bangladecor hókumotor BGB de héndilla Bangladecor kessú lokel maincé Rohingya hínore gireftar gorína héçe bútore gulir zohómor gáli óiye de dazon hañsé foijjonto, tin sair zon foijjonto héndilla Mog hátiyar dóijje de dhaiyor gulir cíkaror modde mara giyé de híyanor fúañti yíana ARA de RIM-or torfóttun hámla goijjé de íbar modde Mog hátiyar dóijje de dhaiyo kessú mara giyé de héndilla asé buli yó ARA-r torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yíana ehónor thaimor modde ARA-r commander in chief buli hoi dake de zibá Nobi Hussain hoó de íba yó gireftar óiye de héndilla report motafek zana giyé. Héndilla ইনশাল্লাহ চেষ্টা করবো। বাট আপনাদের আমাদের সাহায্য করতে হবে। ডেফিনেটলি, এটা অবশ্যই। অবশ্যই আপনাদেরকে আপনার সাথে যুদ্ধ করবো, দরকার হলে আমরা যাবো, আমি যাবো, এই বয়সে যাবো, আল্লাহর কসম। ইনশাআল্লাহ, আমাদের উপর আপনাদের যে বিশ্বাস আছে, না, আমরা জানি। বিশ্বাস, বাংলাদেশ সেনাবাহিনীর উপরে বিশ্বাস আছে তো তোমার? Myanmar Bangladecór modde ehónor thaimor modde Teknafor zibá furan MP Shahjahan de ar zibá ehónor thaimor modde BNP r torfóttun bútor modde hissá loinné mukabela goríbolla nominate faiyé de zimmadar Shahjahanor torfóttun muúmikká Mog hátiyar dóijje de. দেখানোর চেষ্টা করছি। বিজিবির sector commander, lieutenant colonel সহ অসংখ্য, এখানে বিজিবি পুলিশ সেনাবাহিনী সহ অসংখ্য মানুষ এসেছেন। আমি আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করছি, যারা গুলি করেছেন, যারা মিয়ানমারের অভ্যন্তরে গুলি ফুটিয়েছেন, তাদেরকে আটক করা হয়েছে। স্থানীয় এখানে আমরা রামু sector commander colonel Mohiuddin আহমেদকে দেখতে পাচ্ছি। ওনার নেতৃত্বে কিন্তু আটক করেছেন যারা মিয়ানমারের বিদ্রোহী গোষ্ঠীরা গুলি করে এদেশে মানুষকে আহত করেছেন। Ar ore action loi farinda torika loina muúmikká híba nize bade kucíc gorí Bangladecór hókumotor BGB de hénda fulic military torfóttun action loibolla yó aros goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor hotá hoiyá zimmadar Zaw Min Thaung or torfóttun ehónor thaimor modde Bormar bútore decór razar president or bút goijjé de íbar modde zará búte ziti fare hítararé power ore gosái di zaibolla toiyarit loibo de híyanor fúañti na. Héndilla March or modde parliament or modde ziniki bútor modde hissá loiyéna ziti faijjé hítararé dhakibo. April or modde héndilla búte ziti faijjé de híba president basina power ore gosái di zaibo buliyó military chief or hotá hoiyá zimmadar Zaw Min Thaung or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Parliament or modde zará búte ziti fare héndilla Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing o muúmikká president boni fare de óile ar híbare basé de óile híba muúmikká president boni zaibo de héndilla yó dehá zaile yó ehónor thaimor modde Bormar bútore 15 bosór bade noiya ekzon military chief boni aibo buliyó Zaw Min Thaung or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. March or modde héndilla bútor modde hissá loi tarare parliament or modde dhakiyéna hon torika loi ham gosí dibo ar ki ki gorá foribo híyanor ore yó fúnai di zaibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye de military report. Myanmar Military Council or torfóttun 2017 or modde Rohingyare koum dormo zat forok gorí genocide kotole am zulum edde rape goijjé de híyanor ore héndilla ICJ r modde cómbar din 12 tarik January 2026 or modde héndilla fúnai zaibo de zibá modde Gambia de Bormar military loiyéna héndilla Netherlands ICJ r High Court or modde moddima solibo de íbar modde héndilla insaniyotor hókor dhaiyé de Rohingyar activist de duniyar lawyer torfóttun Rohingyar ore óiye de genocide or bisar ore fai zaibo de híyanor ore ummid de acá raké de híyanor fúañti na. Héndilla 11 wán hañsé foijjonto Rohingya side or torfóttun dec ókkole modot gorí zaibo de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde Rohingyare Bormar military ye genocide goijjé de héndilla torika loi zibá Arkanor bútore ehónor thaimor modde cóor ore kobza goijjé de military mariyóna héndilla zibá Mog hátiyar dóijje dhaiyó ICJ Rohingyar zulum goijjé de mabelar modde cámil tákibo buliyó Rohingyar activist or dhaiyó torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. ICJ modde mabela fúnaibo de íbar modde Rohingyar ore sóiyi bisar ore fai zaibo de héndilla ummid ó dahá zar buliyó Gambiar Justice Minister torfóttu yó hoiyé de híyan zana giyé. Dece bidece asé de añára Rohingyar torfóttun Allar hañsé hát tuli dua gorí na Rohingyar bisar ore faiyum buli acá ummidor sáte Allar hañsé foriyad goríyum. Incállah fottí zone. Yián óiye de ICJ report. Myanmar Arkan state or bútore Mog hátiyar dóijje de dhaiyó torfóttun Arkanore torki goríbolla de decóitta ókkolore biyaramottú basai loi faribólla de decóitta ókkolore modot gorí faribólla buli héndilla school ekkán kúli zaibo, ziyánore Arkan School Medicine buli hoi nam dibo, zibá modde doctori fonná foribo de, MBBS doctori héndilla hásil goríbolla kucíc gorér de hítaralla buli school kúli zaibolla buli Mog hátiyar dóijje de dhaiyé héndilla maiyafuain morotfuaindore mouka di zaibo buliyó Mok hátiyar dóijje dé daittor hottún elan goijjé dé híyanor fúañtine. Héndilla dhoktori fanna MBBS zará foribó hítarattor hottún kessú corotoriyó mani za foribó buliyó hoiyé. Ziín niki héndilla iskuliya maiyafuain morotfuain dhoktori fanna foribólla sar ziínottún héndilla bio, chemistry, physics or modé ek subject or modé 70 mark or uore foijjonto mark fa foribó, English or modé 60 mark, héndilla ziín niki fuain ókkol total mark fa foribó dé 400 mark or uore foijjonto fadde óile fuaiba MBBS héndilla medicine dawai line or uore fanna fori faribó. Ar fuaibattún 7 bosór hañsé foijjonto fanna fori baade héndilla Mok hátiyar dóijje dé dhaiyor hókumotor héndilla under or modé ham horos gorí za foribó. Ar híbattún uore ham horos gorí faridde óile ibáre uore takkar position or modé yó di zaibo buliyó Mok hátiyar dóijje dé daittor hottún elan goijjé. Zibá MBBS dhoktori fanna foribó, híba Arkanor decótte ówa foribó. Héndilla ehónor time or modé fua zibá fanna foribó, híbattún 25 bosóror nise ówa foribó buliyó hoiyé. Ar fua híbattún main sis óiye dé decótte citizenship táa foribó, héndilla copy dé, héndilla passport size or ekkán photo diya foribó. Yar baade ziín niki héndilla January 25 tarikor bútore zibá application form asé íba furafuri fura gorí za foribó buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Arkan state or bútore Rohingyar hókkor right azadire faibolla hátiyar dóijje dé dhai freedom fighter ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttun ehónor time or modé Mok hátiyar dóijje dé dhaiyor kessú media ókkole héndilla Bangladecor border side or modé ARSA loi Mok hátiyar dóijje dé dhai loi maramari óiye buli hoi elan goijjé dé mabala yíanoré noiya dé héndilla banoti mabala buli hoi ARSA r torfóttun statement or sáte elan goijjé dé yíanor fúañtine zero point dé zero line dé héndilla Bangladecor border side or modé honó halotor modé maramari no buliyó hoiyé. Rohingyar freedom fighter ARSA r torfóttun yíanoré saf gorí elan gorér Bangladecor border side or modé honó halotor modé Mok hátiyar dóijje dé dhai loi lorai no, ar héndilla Bangladecor side or modé honó halotor modé ARSA r torfóttun lorai gorédde héndilla nái. Héndilla Budidong area modé hoddin age lorai óiye. Héndilla Mongdo Doner dé uttor side dé héndilla mazé mazé dé Budidong elaka modé ARSA dé Rohingyar freedom fighter torfóttun Mok hátiyar dóijje dé dhai loi na lorai óiye dé híyanor fúañtine Bangladecor side or modé ARSA r torfóttun honó lorasora nái. Arkan state or bútore Mok hátiyar dóijje dé dhai loi lorai gorédde híyanor fúañtine honó ekkán mabala modé héndilla ARSA re Mok hátiyar dóijje dé baza dedde yían ekkán furafuri gollot dé ar yían ekkán noiya elzam buliyó héndilla ARSA r torfóttun híyanoré hosúrbon diyé dé híyanor fúañtine Bangladecor side or modé manúic gáli óiye dé híyanor uoreyó sinta zahér goijjé dé híyanor fúañtine Mongdo dé Budidong area side or modé ARSA dé Mok hátiyar dóijje dé dhai loi lorai ókkol ór buliyó hoiyé. Yián óiye dé ARSA report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, fóñsóiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.